This is a deep loss. Deep loss. Ubeko ikhaya lakhe lokugqibela namhlanje umsebenzi wedyunivesithi yase-Fort umboneleli Vesele nobekwa unogada wenqununu yeliziko-mfundo. We encourage all of our communities that are watching the SABC News within the Western Cape jurisdiction to please go and lay a charge. Lolunyukiswa ngobuqhophololo bokuthengiswa kwezindlu ze-RDP uluntu lwasentshona koloni. Saling. Oh, there it is! Orlando Pirates in injury time. I-Orlando Pirates ifumene impumelelo yayo yokuqala kulo nyaka ngethuba ibhulela Masaki Golden Arrows kumdlalo we-DStv Premiership obubanjelwe kwibala e-Orlando Stadium ngalemva kwemini. I-SABC News iyokwethulela i-channel entsha yendaba zamalimi wesintu ngo-2023. African News Channel eka-DTT itakweshela mahungu hi ririmi ra wena. Ngakho-ke zithole ngesiZulu, ngesiXhosa, Limi la Setswana, Afrikaans, Xitsonga, kaSepedi, kaSesotho, ngaTshivenda, ngesiswati, ngesindebele. Rinafana ka SABC rishimaka mutingati u itela u vatisela makungu ka lwambo ra damuni. amahora angama-24 nsuku zonke. Khumbula futhi ngolimi lwakho. Molweni makhaya, samkele nababukele kwiqonga le-DTT nanguvimba ngokuhlwa nje. Ubeko kwikhaya lakhe lokugqibela namhlanje umsebenzi wedyunivesithi yase-Fort nobekwa unogada wenqununu yeliziko-mfundo unjingalwazi Sakhela Buhlungu. Umboneleli Vesele udutyulwe wabulawa kwiveki ephelileyo ngethuba eqhuba isithuthi saseburhulumenteni senqununu yeliziko-mfundo kufutshane nekhaya lenqununu. Abazili banike imbeko kwinkonzo yokugqibela yendoda ibijongene nokhuseleko. Eli qhawe lisweleke lisemsebenzini. Usapho kunye noogxa bakhe baxhelekile. For me, second to the family, because the wound and the hurt and everything to the family is immeasurable. None of us can compare the injury and hurt. It can't. For me, in a small way, this is a deep loss. Deep loss. Sinomnqweno emveni kubana kwenzeke lento yahlele umntakwethu okubana singancedwa ngokuba bafunyanwe abenzi bobubi kuba kuthi bashiye inxeba elibuhlungu kuthi sisheka sinemibuzo sizibuza yona. Kusekwe iqela elikhethekileyo ukuba liphande ukubulawa kukaVesele. We were taking this matter very serious. Prof, angizokhuluma izinto esifana sikhulume sona, but we're taking the matter serious. The case not le phela. Wonke lama case ase-Fort athathiwe manje aphethwe national. So afake office the National Commission. The fight against corruption at Fort is made exclusive. Workers must be part of it. Students must be part of it. Staff must be part of it. Everyone must be part of it. Vesele ushiya ngasemva inkosikazi yakhe kunye nabantwana abahlanu. Ndinguluba balotata kwindaba ze-SABC eBhisho. Amanye amashishini amancinci awakwazi ukusebenza ngokupheleleyo kwizigaba ezohlukeneyo zocimicimi wombane. Amashishini angenazo iigenerator angahlavala unomphelo nanjengoko esenza ilahleko. Ukanti nabasebenzi basesichengeni sokuphulukana nemisebenzi yabo. Okukuze emva kokuba i-Eskom ikhuphe isibhengezo sokungena kwisigaba sesithandathu socimicimi wombane ngolwesine kule veki. Izigaba eziphezulu zocimicimi wombane zidala ilahleko kumashishini amancinci. Enye indawo yokutyela engenayo igenerator ayikwazi ukusebenza xa kuqalise ucimicimi wombane, nto leyo ithetha ukuba kufuneka ukutya okugcinwe kwizikhenkcezisi kulahlwe. Ilahleko yeli shishini edalwa ngucimicimi ifikelela nakwi-R100,000 rand. You can't make money when there's no business, and if it continues like this, I don't know. A lot of businesses will close down.
Ukanti namashishini anazo igenerator athi ajongene nemingeni xa umbane umke ixesha elide. A lot of times the inverters didn't charge properly and then we have to make alternatives like get a flashlight. Locimicimi uchaphazela noluntu ngokubanzi. Is the poor that is mainly affected. The other people, they'll go into the IPPs, they will buy electricity from the private providers, but the other guys, they are not going to do that. With the amount of time we spend without electricity, you just have to fill up your gas tanks, I don't know how many times during the month. Esisigaba sesithandathu socimicimi wombane sifika ngaxeshanye ukhalo lawule zamandla kweli iNERSA unike iEskom imvume yokunyusa intlawulo yombane ngo-18.65%. Kungoku nje abanye oomasipala benza izicwangciso zokuvelisa umbane ngokunokwabo kusetyenziswa ihydrogen. To create our own generation capacity, so to enhance Mogale City's energy independence. This is a waste-to-energy plant. It'll envision to generate 72 megawatts, which is about 50% of our monthly usage. Ezi zicwangciso kumasipala waseMogale City sezikwisigaba esiphambili. Kusenjalo anyukile amabango kwiinkampani ze-insurance zokonakaliswa ngumbane kwezixhobo ezisebenza ngombane ingakumbi izikhenkcezisi ngenxa yocimicimi wombane. Abathengi bathi abanayo imali ye-excess efunwa ziinkampani ze-insurance ukuze kulungiswe oomatshini babo. They must also make their money. Now they make it from us. We must pay the insurance. You must pay your excess. Your fridge, it's going off. All the things in your fridge going off. So what are you supposed to do? If it goes off, who's going to compensate you? Abathengi bayabongozwa ukuba bacime bonke oomatshini abasebenzisa umbane xa kuthe kwamka umbane. Amagosa aphezulu kwisebe lezindlu kwiphondo lasentshona Koloni ahlaba ikhwelo eluntwini ukuba luze ngaphambili luyokuxela ubuqhophololo bokuthengiswa kwezindlu nobuthendi kumakhasi zonxibelelwano. Le miyalezo yobukrelemnqa kaWhatsApp iyalela uluntu ukuba luhlawula imali eyi-R2,300 khona ukuze lufumane izindlu zesibonelelo zikarhulumente. Abanqevu benza ubuqhophololo bathembisa ngokunceda uluntu lufumane ezi zindlu kwisithuba seveki ezimbini emva kokuba behlawule. Bangaphaya kwesiqingatha sesigidi abantu abakuluhlu lwabo balindele izindlu kweli phondo lentshona Kapa. Kuba ke bengathabathi ntweni, abantu abakuludidi kulula kubo ukuba benziwe amaxhoba. Abanye babahlali bathi yabaxhalabisa le meko kuba kaloku nako inyanzelisa amathuba okuzuza izindlu zikarhulumente abemfiliba. Kudala nahlala apha iminyaka and kudala abantu balapha babakho kwilist. Kodwa ke akho nto iqhubela phambili yenzekayo. Abantu abaninzi abanazinto bafumana izindlu. Kukho abantu ke ekuthiwa bayanyoba njengositsho. Kodwa anabungqina baloo nto. Umkhonyuvo ngaphambili okumila kunje ubusephala nalapho bekusetyenziswa amacwecwe ezonxibelelwano afana noFacebook. We are seeing the mutation of these fraudulent WhatsApps being circulated, and we do note a pattern, and hence we encourage all of our communities that are watching the SABC News within the Western Cape jurisdiction to please go and lay a charge. Bakwagxininisa ngelithi uluntu malihlale lisazi ukuba akukho ntlawulo efunekayo ze ubani azuze indlu esisibonelelo sikarhulumente okanye naziphi na inkonzo zikarhulumente ezizezinye. Ndingumlamli Maneli kwendaba ze-SABC eKapa. Umba wezindlu yingxaki equba jikelele kweli inkonde eminyaka engama-71 uMoleko Rhaje wasethabantu usankwantya ngomothuko emva kokuba ikhaya lakhe lodaka liye ladilika konakala izinto zakhe. Inkonde edilikelwe likhaya layo leminyaka engama-50 ilele emva kwemvula ezimandla. Utata uMoleko Rhaje uye wabethwa sistena intloko ngelixa idilika indlu yakhe. Indlu yakhe ineentanda ezinkulu kangangokuba uyakwazi ukroba ngaphandle ukuyo. Uthi le ndlu yaqala ukuphuma iintanda ze ezintanda zakubungela yonke le ndlu. Motwana lena nekesamuhira motho. Seqinqithe iminyaka emihlanu utata uRhaje elinde indlu ye-RDP ekwakufakwe isicelo ngayo ngunkosikazi wakhe ongasekhoyo, kodwa esi sicelo sixingile kuba engakwazi ukukhupha isatifiketi somtshato. Isebe lolawulo lobambiswano lithi kukho amanyathelo athatyathwayo ukuqubisana nale ngxaki. He got married around 1975 thereabout. Unfortunately, like many other Africans at that time, he was not issued with a marriage certificate.
Iqela elitsha lezopolitiko ilintswe labathu lingenelele ukunceda. Tate Hare came to us and approached us and told us, guys, you say you help communities, but if you can come to my house and see the situation that I'm in, it's not good or conducive for anyone to be in. So we came, seriously, we found the condition of this house not good at all, because you could see from outside when you are inside. Umasipala uMbaxa iMangaung uthembise ngokumakhela ikhaya lethutyana utate uHare. Ukwaluswa kwamantombazana kwingingqi yaseMatatiyela eMpuma Koloni kuxitshwa ngelithi kukunyashwa kwamalungelo oluntu. Kodwa masiqale evenkileni. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa kwinqaku lethu lokuqala sithemba. Ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela namhlanje umsebenzi wedyunivesithi yase-Fort nobekwa ngunogada wenqununu yeliziko-mfundo uNjingolwazi Sakhela Buhlungu. Umboneleli Vesela uTutyulwa wabulawa kwiveki ephelileyo ngethuba eqhuba isithuthi saseburhulumenteni senqununu yeliziko-mfundo kufutshane nekhaya lenqununu. Azikazi ngaphambili iintsapho zizokufaniso zooZama ababini kwabasibhozo nabasweleke emva kokuvaleleka kumgodi eRhamarusa kufuphi naseBezindlu kwiphondo laseLimpopo ngolwesihlanu kule veki iphelileyo. Ukanti oozama abahlanu nabangabemi baseZimbabwe naseMozambique iintsapho zabo sele zibafanisile. Imizimba yabo ithunyelwe kumazwe abo. Eminye imizimba emithandathu kuquka nomiweli sele ifanisiwe zintsapho. Imizimba yoozama baseMozambique naseZimbabwe sele ithunyelwe kumazwe abo. Ngoku nje amapolisa amemelele iintsapho zoozama ababini ukuba zize ngaphambili. We can confirm that 6 of the 8 bodies of suspected illegal miners have been claimed by family members. There are still 2 bodies that have not been claimed, but processes are underway. Kusenjalo umiweli uMatete Maroga nosweleke kwesi siganeko ungcwatyele ekhayeni lakhe apha kule ngingqi utata wakhe Ungxunguphele kakhulu. Abawela ke mmayini. Uthi uvile kuba bekusina imvula uthi yakholelwa kuba abaye barhaxwa ngamanzi emva kokuvaleka komnqumo ebebengene ngawo kulomgodi. Abe akukula mobule matlapa. Ukanti abahlali nolutsha olunganamisebenzi kule ngingqi bathi iqondo eliphezulu lentswelangqesho lukhokhelela kwinyathelo lokomba imigodi ngokungekho semthethweni. Abotse mo nageng ya gaborena uthi i-80% yolutsha kule ngingqi olungaphangeliyo kungoko bezama ngandlela zonke zokuziphilisa. Abahlali balapha babongoza urhulumente kuba abanike ilayisenisi ukuze bombe imigodi ngokusemthethweni. Abahlali baseWentworth kumazantsi eTheku bakhalazela ukungafumani inkonzo kumasipala okukuze emva kokuba kuye kwakho ukujongana ngezikhondo zamehlo phakathi kwamapolisa abasebenzi bakamasipala nabahlali kule veki nanjengoko abahlali beye bangena kwindawo ye-swimming pool yoluntu eyonakeleyo beyokuyilungisa ngokunokwabo. Abahlali baseWentworth bathi bafuna ukulungisa iziseko ukuze abantwana babo bakwazi ukonwaba kwindawo ekhuselekileyo. Uninzi lweziseko kule ndawo zonakele. Abahlali bathi bebefuna ukulungisa i-swimming pool yoluntu nanjengoko sekuphela iinyanga ezili-12 ivaliwe kodwa khange bafumane inkxaso kwesi sixeko. There's been a number of excuses as to why the pool has been closed for our children. First, they started off with the chemicals. We as community were going to provide them with chemicals. The municipality's response to us right now is a number of different reasons with red tape. We can't get into the filtration room to assess the damages. We have to go through so many different people in the municipality. But they've also told us they don't have funding. Kungoku nje abahlali baseke ikomiti yoluntu ukulungisa ezingxaki. Kulindeleke ukuba ngoMvula abahlali babe nentlanganiso kunye namagosa kamasipala. Umasipala uphendule ngelithi oko emaxhaphetshu elungisa umonakalo odalwe zizikhukhula kwaye kuye kwafuneka ubeke phambili ubonelelo ngezindlu lwamaxhoba ezikhukhula ubuyisele namanzi kwiingingqi ezichaphazelekileyo.
The city had to deal with quite a number of calamities that have left a trail of damage in the city amounting to billions of rands. And obviously our budgets had to be reprioritized to deal with the aftermath of these calamities. Work is currently underway to ensure that that pool is back on track. Umasipala uthi uza kuzisombulula ingxaki ezikhoyo zokuphazamiseka kwenkqubo yokuhanjiswa kweenkonzo. Inkcubeko ezahlukeneyo kwingingqi yaseMatatiyeli eMpuma Koloni kufuphi nomda waseLesotho zidityaniswa lisiko lolwaluko lwamantombazana selula. Ngamantombazana 14 kwilali yakwaSibe eMatatiyeli abuyele kumakhaya abo emva kokuthatha inxaxheba kwesi sithethe. Ukanti izimvo ziyabethabethana ngolwaluko, abanye bathi oku kugcina amasiko nezithethe ziphila, ngelixa abanye besithi oku kukunyashwa kwamalungelo oluntu. Amagqiyazana evuma ingoma exhensa evila ukubuya ephilile. Isiko lokwalusa kwamantombazana isiko lidala linenkqayi yaye lisetyenziswa kakhulu emantla nasempuma ezwekazi yeAfrika. Kodwa kummandla waseMatatiyeli elisiko lisetyenziswa kakhulu ngabantu abasadla ngendebe endala. Lokho abanye bechasene nalo, kodwa abo balithandayo bakholwa ukuba lifundisa abantwana ukukwazi ukuzimela. Igcina bona abaziphethe kakuhle, so ngabantwana abakhathazayo abadlali namakhwenkwe, ngabantwana abazi imithetho lesibafundisile. Elisiko lokwalusa amantombazana alenziwa ngaphandle kwexhwele. Kuthiwa lo mama walapha uzawungena naba bazukulwana bakhe aphume nabo kubathathu, akuzuba khona umntana uzawungena. Kodwa ke ngamandla kaThixo nezinyanya laba bangenile abantwana babantu baphumile ngokubahle. Abazali abaninzi bavuyile ngokuba aba bantwana babuyele ekhaya bephilile, kodwa kuba ngabe kwenziwa ntoni na xa kusenziwa elisiko ihlala indaba kwamkhozi. Ngingeke ndikuxelele tata ngoba ngutata oyindoda. Nangona amachantliziyo echasene nelisiko lokuthatha oku njengokunyashwa kwamalungelo abantu, amakhosikazi akomkhulu ahambisana ncakasana nokwenziwa kweli siko. Kulapho kufumaneka khona imfundiso, apho kufundiswa khona ulutsha into nje kubana ubuntu yintoni. Lamachantliziyo afuna iinkokheli zomthonyama ziqinisekise ukuba ngelixa kusenziwa elisiko akunyashwa amalungelo abantwana abangamantombazana. Ndinkululeko Nyembiso, iindaba ze-SABC eMatatiyeli. Orlando Pirates ifumene impumelelo yayo yokuqala kulo nyaka ngethuba ibhulela Masaki Golden Arrows ngamanqaku 3-1 kwibali Orlando Stadium ngalemva kwemini. Okokugqibela inkokheli ye-DA uJohn Steenhuisen umemelele abembeli ukuba babe yinxalenye yemingcelele yeqela lakhe nechasene nokunyuswa kwexabiso lombane. Arhente lawo lamaxabiso ombane inerisa ngamafuphi inqwalile kwisicelo sika-Eskom sokunyuswa ixabiso lombane ngo-18.6% kulo nyaka mali kunye no-12.74% kulo nyaka uzayo. Steenhuisen uthi ukunyuka kwexabiso lombane kuza kudodobalisa uqoqosho kwaye oku kuza kuba nefuthe libi kuninzi lwabembeli. Ukanti mawethu phambi kokusithela masinikhumbuze iSABC News iza kuphehlelela ijelo ndaba eliza kusasaza ngelwimi zesintu iiyure ezingama-24 ngemini. Elivela tanci liza kusasaza indaba, inkqubo-ndaba kunye nokuqhubekayo epalamente ngolwimi lwemveli. Masithi xha kuloo ndawo izangomsi iindaba ziza noogxa bethu ngesiZulu. Kamnandi mawethu.